something, and la nto yenzekayo akwenzeki izinto ezimnandi empilweni yomntu kuzoko kungekho mnandi kukubi. Xa ndirivesa kancinci looking at indlela endemka ngayo ekhaya umakhulu wami esaphila, kwakukuhle nje mabenditsho kwakukuhle ndiyimingxaki yaba ndiyimingxaki. Kodwa xa ndiyibuka namhlanje kahle kahle ndandingeyongxaki, uThixo wayendifuna kweli cala ndifuna kulo. Yeah, so xa ndifika ke kula Cape Town ndiyafuna ukuyiphakamisa le ndawo yokuthi ukhazini wam uMpeshi, andikwazi nje ulishiya igama lakhe, xa kunamhlanje ndibulela inkonzo wayekhonza kuyo i-Christian Life Center umfundisi wakhona eyayingutata uSaphula. Lo tata lowo until today ndiyalibonga ibandla lakhe, ngoba uThixo kulapho ndamfumana khona, ayikuba wayengekho napha ekhaya uThixo. Xa ndizawuthi ke ndamfumana khona uThixo lo wawenza indiso, and yayilaa nsindiso yokuqala